feictear an abhainn seo, mar ectar ebnacha eile ar fud na héireann mar bhaindia, mar sin feiceann siad an abhainn mar rud a cinnte tá beo. Irene and Boyne mar Rahan e Gundy Hildara, tug an cuaird carad I fáile de réir mar a bhéidí na sro, an sin sníomhann go réig agus go muirge trí healta méhin na mí. Tar is 7 míle ó na faoinse go dtí na ceann scríbe, tar is 6 míle bliain trí stair na tíre, si an Boyne ceann de seoda na héireann. Le blianta nuas, tá corach na Boyne curtha ag snámh arís ag Clive ó Gibna, a bhfuil cónaíar fi scábh rú na Boyne. As géaga cuil agus lethar a thugtar an bád, a bhí an úsáid ag íoscarí na Boyne go dtí na 1920. Inniu, tá Clive ag olabhú chun fad an mlán na habhainn a theastal ina bhádín tradiisiúnta. Is an seo ar healta Newbury Hall ag Carbara i Gundy Hildara atá faoinse tradiisiúnta na Boyne. Thart ar an mbliain 1760 de choimisiúnig Arthur Pomeroy an teach muirge seo sa stíl phléideach an altra cáiliúil Nathaniel Clements. Cheannig Richard Robinson an teach in 1911 agus tá sé Shella Winter Robinson ó hinne le. Sular tógu Newbury Hall, bus a chuslan má gúrd ar Chnoch Carbra a bhar úsle an cheantar. Legend has it that in the 1st century there lived in Carbery Hill a man called Knockton, who was king of Leinster. She, Knockton, was the fairy hill of Knockton, as Carbery was called then. And on his property was this holy well, which had this property of striking people blind, except him and some of his underlings. Now, Knockton had a wife, Boyne, who was his queen, but she disregarded this warning and circled the well flagrantly, it could be at it, in 3 times, whereupon the water rushed up and struck her blind. So she dashed off towards the sea, the water followed her, and she entered the sea at Drogheda, and thus was created the River Boyne. Agus an Boyne ag fágáil healta Newbury Hall, leanan si teorin an chundé, agus sníomhann si thar éidean dire i Gundaí fáile, a chaig casta ón abhainn ag an maile. Tá brúcha na habhainn brac le forracha ar nós hépéil an Augustíne chun seo ag baile I bhagáin, agus na manistrucha ag clún ard agus begthaigh, léirú ar thábhacht na habhainn mar bhealach taistil sa Tanaimseir. Run rí John Hafna talta na mí ar a ridar a dhílis siúd a lésaí. Níos déanaí mar chortha buíochais as a hermhí se na crosáidí, thug sé Kildara don tíorna de lésaí freisin. But fór sé bás hí sa doro nuair a bhí sé brisas sús Caisleán ar é sépéal éarnach chun tóg Caisleán nua go é féin. Agus ní rah an treibh hí san sin rósás ar chorbe agus chuir sé ceann den na stepsons isteach, foster sons ar bhanam sionach chun é a warú. So nuair bhí sé breanú híos an taobh an Caisleán inspecting the walls mar dhearann siad. Tháinig an sionach sús, léim sé sús ar an baile agus scris sé síos leis an tua agus bhain sé an ceann ó an corp an póirú de lésaí.
this time of year salmon just don't be as plentiful as they are in the summer, you know. Salmon just come in from the sea to for one purpose only, and the purpose is to spawn. And what they'll do, if a spring one coming, on the Boyne used to be in start in March, but March number in the last, say, what, 10-15 years, the run is getting later and later. Salmon that spawn on the Boyne and coming back year after year after year. But as I say, down to drift netting and that over the years, and well, the numbers are going down. But since they brought in that, what do you call it, catch release system, which I think now it's in operation now at least I think 5 years, it's starting to show some improvement. Like there is more. I know, in the last 5 years now, seems to be more fish returning to the river. It's just you're not allowed to kill the fish. Basically, that's what it is. Have to return. Say Sean Hove. Is éisian an céad rithid ag teachtasteach go dtí Baile Nuamh agus bualann an ann na Boyne ag an spota seo le ann an Dubh, Blackwater, agus éiríonn gacrad mór agus Dean agus Maul ag an pointe seo. Agus tá anna chuid tithe nua a tar éis bheith tóca timpeall an ann ag breanna síos ag an ann thar na cúpla bliain níos. Ní hé gach bád atá ábalta cuasa omláin na habhain na haistil, ach tá curach tradiisiúnta na Boyne furifid an job. Jeez, bhí sin ionfach. Tá nóis sin dom go mór. Caroline, sin nuair atá big bum agat, mar counterweight. San ama tar hart, chur éocht inal toireachta chumas spáid ní smú an toras a dhéanamh ón uaimh go dtrithe dátha. Sra canálacha a thugtaí lungseoireacht na Boyne. Ach sa chéad se caite, chuoine canálacha léig agus tá deire inis le na léhananta glórmhara. There's loads and loads of different reasons why the salmon take baits in the river. My theory is that that comes in from the sea and has a lie, and it protects that lie. When the water level drops, the salmon gets irritated because all he wants to do is go on further. If you come in his range, aggression will tend to what you call take the flight. This here is what you call a spay cast. You just take the rod up and stop it halfway and give it a wee flick. Mend your line there to straighten out the fly in the water. The fly swims a bit better. Out she goes. Just basically you pull the line in, stop it, flick. This part of the river here is normally a good taking spot. The fish come in from the bend below and stop here before they go up to the over the fall. The numbers on the Boyne, spring fish is getting smaller and smaller each year. But who knows, we'll just keep trying.
Tá drithid ag bailach láine ón chearú istéag a le. Ach ní rah luchta tugála ag smaoinemh ar na hol loirithe a réaban na haris sa lá an Johann, ar cheandas na strácaí bóthir is marafií in éireann. Seo Crúbán, or Crúbéin, agus is é seo an áit a tháinig na Vikings in updaig Craig a Hain. Agus tháinig siú hús an seo chun trid leis fort atá bar an Canuck dar bhean an Bréige. Agus bhí 60 Viking ships an seo ag an am sin. But tá sin ní simú marall is é seo a land commission. Agus tháinig na daoine Mayo agus Kerry agus áitina mar sin trasna agus fórsíd an talamh taobh hirdom. Kom leis gill an seo. Brisíd sús an estate, Newgrange Estate, agus thug siad talamh go dtí na daoine the Congested District Board, thug siad an talamh go dtí na daoine an taobh eile an tír. Agus tháinig si sús an seo chun ferrimúireacht agus gaeilge a labhairt go dtí na natives, I suppose. Na Galties na daoine a tháinig an seo, tá si dan, tá agus tá an generations nua an. Agus tá si fós beo agus build tú leis ag sein fiddles agus i baillas láine fós na daoine óige. So tá na Galties, tá siad fós an seo. Is áit an spéisiúil le star agus folklór. Is an áit a bhí Battle of Rossnarí, is ceann olmhór a tharla ag am Tambo Cúne agus bhí Cuchulainn páirt leis. But an rud simúil faoi bhí fearr bhanam feic agus is warrior mór ionach é agus bhí chariot mór ag agus bhí sin an rás isteach an ceann na battles agus warri sé chomh méid daoine dearann sé go raibh sé olta leis an foiil agus leis an méid daoine bhí sé tar éis fáil bás. But ag an deire an battle ag éimeacht do bhaile bhí sé tuirseach agus thuí sé tríd an ann is an áit mí ceart agus leis an armor, méid armor a bhí ag an fearr agus có trom a bhí an chariot agus leis na capal. Thuí sé go dtí bun an ann agus fuair sé bás. An pool a bhí an, Fex pool, sin an áit an scéal an brad an feas a tháinig sé amach ó an pool sin. So tá is cuid is mód an daoine ar páistí faoi an brad an feasa. Is brad an olmhór é agus bhí sé teach tús an ann gach cúpla bliain agus bhí seanár dar bhanam finigus agus bhí sé sin ag éirí é áil mar bhí is ag finigus bhí an knowledge agus an wisdom don down ar fad isteach sa brad an seo. Bain an gach glú in leas as cuacht agus beathan a hawan. Tá rianta le feiceáil go fóil. Muilte, curry, gastí éisc na manach sa steirseacha. Uaireanta níl do rianta fáca ach na scéalta. Tá scéalta ríthe eile cos le Cormac MacArt cheangalte leis a gantar seo agus deirtar gur cuireadh nó luochra agus na ríthe imrún na Boyne dar leis an scéalaíocht agus is sé Cormac an chéad rí a dúiltíonn go gurfar é imrún na Boyne mar go neir sé gur nós págánach atá an agus deirtar go gurtar é in áit dar benam Rossnarí. Brúna Boyne, seo Brúna Boyne is. Seo náte is san ann. But tá sé simúil 5,000 bliain ó hin tháinig sin seo chun an relic mór seo a tógáil. Tá agus ó an am go thosaigh siad ag déanamh an excavation tá sí fósaigh teach sús le rudí nua an tamar fad. Tá cáil idirnáisiúnta ar Ghrianstad an ghirí ag sí an bhrú. Cé nach chul cnómha chomh mór méil an phobal, ní le háirú le fáil ó thaobh ealaíon agus iniltóireacht, híbhíaltacht éireannach atá breis agus 5,000 bliain díos.
Tá náid seo go hinnta gur fad tá sé anna Magic Cool, tá sé ní sinan an na pyramids in Egypt agus freisin tá ein tríú den alín in Iartha Europe ó nuachlocís an seo agus is féidir linn nícha den lecha móra eáil. Tá muid seaamh seo cheangus na foireagnamh is sinne dar tóigúí an éing. Ceangus na trí foireagnamh móra tá le fáil sa cheantar áirithe seo tá nó brúna Boyne gohfuil anáil ar fadair in sin tá cnugmha a gohfuil cáil ar freisin ach seo an tríú cean seo dufad nó mar a tugtar ar I méle dat. Agus séir a bhíons na foireagnamh seo hús ná an áit ina gcuirtí daoine na mílte blian ó hin. Réidim se gur tóigú iad sin an seo mar go bhfuil an áhain a mthann seo tí-fiortín. Is sí an bhóin ní an gachraid le chéile sa cheantar seo. Agus is léir go bhacha á sinseir an raach intachatá le feiceáil againn seo ach níos tábhachtaí ná sin go bhacha siad an tábhacht do bháin leis an áhain áirithe seo. Tá an tíreach seo ceangailte le tíreachana eile tábhachtacha sa cheantar áirithe seo, agus seo an ceantar ba hábhachtaí ar fád go bhainte na héireann san amatá thart. Le gá beidir 3,000 bliain bhí na háiteacha seo beag nach dearmataí go thomláin. Níor tháinig seandálaithe ar na háiteacha seo ach le 4 dhearna san nuas. Ach ní ran na háiteacha seo dearmataí ins na scéalta. Tá siad luid sin tamar fad ins na bhilíocht agus ins na scéalaocht do bhaine leis an luair ré. Agus I chréid siad is cosúil gur a bé brúna Boyne ceangus na bailí isteach sa síl eile. Deirtar go bhfuil an dia éangas in na chonaí I mrúna Boyne agus gur tháinig sesin ar an síl mar gur chodal a bháthid an áhain le dia eile agus go dánig an dia óg éangas ar an síl agus fáin sesin grím ar bhrúna Boyne mar áit cónathe. Mar sin, cé nach rá muid an angáil isteach an mrúna Boyne leis na mílte bliana nuas dar leis an scéalaocht is féidir. Bhí an áit dearmata ag na seandálaithe nuair a bhí na scéalathe fós a cant ar an tábhacht amháin leis na háiteacha seo agus ar go dibhann tá na scéalta fíor sa bhéidir go bhfuil muid an anis chuil isteach an mrúna Boyne mar a dúirt siad san gur siad an aíon ins na scéalta iad hain. It's actually quite simple. What people make the mistake is they try too hard to start off too much line. That's basically all you're doing there, just bringing the rod in and stopping it. And eventually then when you do get a bit more confident, a bit more experience, you actually apply more line to the reel or to the rod. You're just putting life into the fly, really, just making the fly swim a little bit better in the water. Basically what you're trying to do is cover the whole area and you cover the eyesight of the salmon. Doesn't look like he's at home today. Tá táhacht mór le hána Boyne is star na héireann ó mó taisteal ó slí taisteal, bhí sé bhd níos éasca taistear na hán áir bhí sé taistear an talamh níor an bóthra ann, so bhí sé an táhacht an don chúis sin. Ach ag an am céine is bach nádúirithe bhí ann, is sais teorann dar riara idir deisceart na tíre agus túisceart na tíre. Agus daoine ag teacht ó túisceart na tíre, ní a bhéon bach nádúirithe eile. Seachas ann na Boyne go dtí gur christú blach lia. Bumriáil ar an scí a chosanta a chur an áhan ar fáil a tharla cá cháiliúlann seo sa bhliain 16 Bert rí hasanna. Ar an taobh thuaid an áhain an protestúnach Liam aráiste agus a aram. Ar an taobh Jas an rí Catholicach Séamus. Ar lá seo a miúil 16 tháinig an dá arm le chéile an seo ag ann na Boyne. Agus cé nach cath mór a bhí a gceist, mar níor cailleach ach cúpla cé duine ar an dá thaobh, bhí an a tábhachtach tuisgurh an dá rí an seo.
ach níor briseach arm na Shacabítegus, just de ompig sé a de chas sé ó jas. Ach bhí an bóthern inis oscailte go blach lia de líamaráiste, agus dar bhór sin bhí an cá tábhaach ón héobh sin a bháin. Ach an cá is tábhatíí ón chás mílete ná an cá a tharla an mbliana níag sin ag achram i cúndain an gáileheh. Mar sa chas sin briseach na Shacabíteigh agus cailleach níos móna 8,000 duine ag an chas sin I láháin. I 2008 doscail an taoiseach ag an am Bertie Ahern agus céadara an túisceart ag an am Ian Paisley anad mínithe nua ag an seanna droichead. Tá go leor de phobal fradastúnach thuaisceart éireann I measc na gúirteoirí a hagan an seo anois. The Battle of Boyne is important to me and indeed other members of the Orange Order, primarily because William, Prince of Orange, obviously fought the battle here. His main aim for coming down to the battle was civil and religious liberty. It was about Protestant and Catholic, King William and King James. Well, it's our culture and our Protestant heroism. Now, King William wanted to be King of England and so did King James. Speaking of Northern Protestants, they've all heard of it and they've heard about the Boyne. Not so many have been down here over the years, and the border and the troubles that we have had for 30 odd years, there's a lot of people probably, a lot of Protestant people have probably never set foot yet south of the border. Gordon anad mínithe, tá iarsmí de dhealamh den rí Liam phléasc an taire in 1923. Ní gach éine áiltíonn ri phlean do chuid an orda ráisteigh an dalamh a thógáil in athúr. Cúisgúil an caiise chu tábhta sin ó thaobh an bolscrocht ná tuisgurh an dárí seo an seo. Bhí siad san áit céin ag an am céine, agus nar tháinig sé seo aon uair eile a ribh an chugad. Mar de het séamas ón tír díreach an íomh caith na Boyne, so cé gur lean an chugad raig níos mó na bliana níag sin ní raibh séamas an seo. So sé seo é an tain áit ina tháinig an dá fearr le chéile, agus dá bhór sin bhí sé anna tábhata an protestúnig, mar de haspáin sé go raibh an ceart acu, tus go raibh nuair a tháinig an beirt le chéile go raibh an bua ag líamaráiste. 2000 le sronna hawan, 2 scór bliain níos luaithe I 19 dag Oliver Crummel a lurag fuilteach leis an sléocht is smasa is stair na hÉireann. Nuair a fuair aram an lábhan uachtar locht cosanta ghreathdatha, curú breis agus 3,000 duine chun báis, go leor acu in achtra brúdú le bháin. Tá sé deachar rá mar dar níl an scéal omlan a gin, ach cínta cad a tharla chuí timpeall 1,000 duine suas go dtí sépéal néamh padar an seo taobh hirdún ag leir an costain déag an taobh den sépéal, agus rinnead ionsaí an orthú an sin agus maríoch mar déir an beag na gach duine bhí an sépéal níos mó na 1,000 duine, agus bhí na chéad duine taobh den sépéal agus churach an sépéal hain trí hinne agus dóch cúpla chéad duine taobh den frigan an hain. Is cromach is droch duine bhí an dar éire agus bhí droch chlú a fear na chéad bliana, agus caiim rá bhfuil an dochlú sin tilteige. Rinneach scrisú fásacht an tíir seo fe ceirh bliana in níag drithe agus de fuair níos mód a 5 fan géad den déanra bás taobh siad a ceirh blian. Bhí sin níos measan an gorta mór sa néhís déag, so bhí an drochlú sin tilte ag cromach. Tá páirsan na starúil eile lúte le drithe cé nach as an bhaile dó. Oliver Plunkett ar daspad ar bhacha bhí ann, agus bhí sé ag coní sa tíir seo sa 7,010, agus 7,8 rinne 3 léirs chuireach an bás I London, agus tá chligan fós an seo I drithe sa sépéal an seo. Cé bhfuil an bhóin ag cothúna bethe leis na 1,000 bliain, is féad le a bheithna bagart leis, agus chur an óglaigh tarthála íscrí na Boyne, seirbhís riachtanach ar fáil. Agus muid ag techt gard ar gan scríbe, tuilinn agus trán an tíide fi an tarmhalach almhór, a tógú chun na hÉireann ó bhleac lia agus béal ferriste a nasca le chéile. Is an seo a hagan deireann ar doras trí stair na hÉireann, agus feadh abhainn orsa na Boyne. Well, we're back on dry land tonight for a different kind of exploration. David McCullough takes us through the recently released confidential government documents from 1981 in Behind Closed Doors at 7:30. That's straight after the RTE News Review of the Year.